Y côr nesaf yn y gystadleuaeth, dyma nhw, Côr Clwb Ffermwyr Ifanc Pen-y-bont, Sir Gâr. Wel, da ni ar ganol y gystadleuaeth y côr, ond mae gen i ganlyniad mawr pwysig i chi, yr unawd sioe gerdd. Dyma sydd at pethau. Yn cael y drydedd wobr, Catrin Raymond o Sir Benfro. Cael yr ail wobr, Owain Rowlands o Sir Gâr, ond yn ennill eleni ar ôl dod yn ail ddwywaith, Modlen Alun o Eryri. Llongyfarchiadau mawr iawn iddi hi ac i bawb fuodd yn cystadlu, roedd yn gystadleuaeth arbennig. Ond da ni'n mynd i gam llwyfan rwan at Ifan a chriw y côr Pen-y-bont. A dyma nhw, Sir Gâr! Wel, chi'n smart yn eich crysau rygbi coch a du. Pwy wyt ti de? Gilbert i fi, boi. O, ti yw Gilbert? Ie. Shwd wyt ti de, Gilbert? Iawn. Wi dda, shwd wyt ti? Gwrdych. Fi wedi gweld ti yn y sioe o blaen, yn Llanelwedd. Do fe? Ti'n mynd i'r ffair eia nawr? Wy, na, sim amser 'da fi. Sim amser 'da ti? Pam de, ti fisi gwitho neu be? Na, glanhau sheds 'da fi. Glanhau sheds? Ie. Pwy sheds de? A wyno. A wyna, chi'n wyna'n barod? Wel, dechrau. Chi'n wyna'n gynnar fyd? Ie. Beth, le mae ysgol yn ffito mewn yn unig i de? Ysgol, sa'n mo, sy'n lot o amser yma. Sy'n lot o amser i ysgol? Ei, odych chi'n mynd i ennill lawr heno, so chi'n ail llynedd. Ti'n meddwl bod chi wedi gwneud digon da heno nawr i ennill y côr? Sa'n mo, Pen-y-bont i ni, fe? Ie, wel, Pen-y-bont! Mae fe, wy'n lyco, Pen-y-bont i ni, a dyma hi'r arweinyddes, Sioned. Strab yna. Wel, na un enw iddo fe, ie. Shwd dath y criw? Athyn nhw'n gret. Maen nhw wedi wneud i hunain yn prowd, fi'n prowd, a na gyd allai ofyn amdano fe. Ond byddai'n neis gallu ennill. Bydde fe'n, fi wedi bod mor agos, ni wedi bod mor agos, o'n i'n ail llynedd, gewn ni weld. Wel, pob lwc i chi a llongyfarchiadau. Neis i weld chi gyd. Diolch, boys. Diolch, Gilbert. A'r côr nesa'n barod i berfformio ar y llwyfan yw Côr Clwb Ffermwyr Ifanc Maldwyn.